Pini nang litum hal so video lang nang ke than ponji la bangke Assam Scooty Scheme aputhak sinang than pachini ponikpo lapen Scooty komantu sikiron jima lapen komatum sikilong jima kon ana percentage sinang jima ka apply nang ji koson ma copy pia documents rekinang jima la so details na litum hal so video lang nang than pachini ponikpo na litum la so YouTube channel long jong sinang ka homri milang pulte prabjen pe na litum subscribe igon latest update kilong verje afan belarjan theklangi hodak stamina litum berpon igdernon giveaway chipa hai pulte part pati minili ka upload a video do ala dak nalai tum lang damon lapen mesen comment pigon la la pulte nalai tum giveaway bangke ke haya chance make do iklo lapen la so video nalai tum kan master on serego karbiang long ras tame pachinik nang lapen palang ik nang tangte non pathiek pen lang polo nang lapen chethan polo nang tangte non pathiek pen chethan polo nang it says Scooty percentage 2024 lapen eligibility required documents lapen application process so puthak dak chethan polo nang lapen labangso it says Scooty lasu scheme bangke non head non right penalila pen energy dinglo la pen penangan student atum ki damtang ahots tame long pon iklo la Scooty la bangke la pen pening le thotta puthot long pon tupo kuman mat tumsi kon an ki pass ma first division la pen percentage kon ma alang li tumang long don ikpo la pen non percentage le lang pono nang la penche than pono na ko ana percentage si kenang jima la so Scooty kilong ji afon the pen the Assam government launched a scheme which will provide a free mode of transport to deserving students. The scheme promise to give scooters to all female students who receive 60% or higher in the higher secondary exam. Let's say aki kom nice tame 60% ane long donang po jang 60% long lo pulte alang litum bang la so scheme bang long pon ikpon la pen the Pragyan Bharati scheme for boys who receive at latest 75 their possible points para boys atum stame mate pinso atum stame 75% jong selong puta alang litum ta long don ikpon la pen puthadak Scooty det kali kaprek ason stame dak free of coach alang litum long pon ikje first all beneficiary will receive free textbooks long in school uniform lapen kaprek ason dak kerap pajir pon dothulang lapen 1000 pen check long 1 lakh an alang litum tangkas tame dak long pon ikje lapen per month 15,000 lapen 2,000 ans tame alang litum long pon ikpo lapen the objective of Assam SS Scooty labang dak kon ansi kenang jima la so details bang dak tok pon iglo lapen non chethan pon na highlight dak lang pon na name of scheme labang ke kaduka wite chini it says Scooty scheme pusi chethang lo lapen dak ke launch pon labang ke the state government of Assam pen year 2024 mate pining of harman no lapen transport mate objective bang lason no Scooty long pon ko beneficiary 60% lapen 75% higher secondary mate class 12 long kilong dun atum silong ikpo lapen ke fly labang ke offline online de chok lapen eligibility criteria bang dalang pona the applicant must resident of Assam state permanently mate Assam state long kidoklung atum nang po lapen the candidate must be a woman mate also sumarnang po lapen student who have achieved a scores of 60% and minimum score 75% for boys student in Assam higher secondary education center mate also tumang dak 60% sila long ta chok male female tumang lapen pinso tum dong snaing pulte 75% an alang li tumbang long nang ikpo lapen financial benefit dak long ponji ko pipima alang litum na so details tame dak tok pon lo uniform textbooks lapen kaprek son tame dak long pon ikpo lapen the government will provide student with textbooks worth 1000 to 1 lakh and textbooks per month tame alang litum dak tangka bang pipon ikpo lapen the government will give all student monthly payment 1000 bang pikpo kaprek fee ki pi famla lapang account along long pon ikpo there shall be one time 50,000 education loan subsidies tame long pon igi 50,000 an lapen 20,000 word female student in class 12 will receive scooter lapen future more programs is engineering medical high huilongta free admission alang litum long pon ikpo lapen so Scooty scheme afan
documents ko PPC kinang ji Aadhaar number, roll number, lapen application number, mobile number, lapen email ID, lapen school certificate lahai hui sidak nang ponik po, lapen online apply funds tami link bang dar non active pon pela, lapen active da perang po, lapen active lo boleh nang litum so YouTube channel long tami nang litum update bang long pon ikpo, lapen pini ba nili nang litum han nang than pechini chot la bang ikon ana percentage si kinang jima la so puthak sinili nang litum pon nang than pechini ikchot, lapen non dak update bang publish pon pela jong se publish pon iklo pole nili nang litum han update na pi pon ikpo, lapen nang litum la contact details dak theglong je ladang nang litum call page tami details salam arjupon iktamelo nasi documents non pen nang litum ready igat non ko pp documents nang ma Aadhaar card, pan card, bank account, lapen school admit card, mark sheet lahai hui details nang litum pidon nang po, lapen kai apply la bang ke offline online ta chop, lapen update bang non fix pan pelang command tu pen ki chengji, lapen last date command tu ne la so puthak tami non dak pi pon pelang la se update man le da prang po, lapen sa video nang litum kan ma share ko kar beng long ras tami pelang ignang lapen pechila pinila andeng ton pon ignang tangkai do me thak me kadu kawe kar betis 2.0 YouTube channel long kilang ra do an pas tami nilen pen KARDOM. To change your